Halo, selamat pagi. Apa kabar semuanya, sahabatku? Semoga semuanya dalam keadaan yang sehat. Senang berjumpa dengan Anda pagi hari ini bersama saya di sini Jenny Huta Barat. Pagi ini kita akan membahas tentang asam mulu sebagai obat batuk. Sahabatku, apakah Anda sudah mengenal asam mulu? Ini asam mulu ya, sahabatku ya. Ini daunnya, begini daunnya. Dan ini buahnya, sahabatku, ini buahnya. Ya, banyak manfaatnya ya sahabatku untuk makanan. Ini bunganya, ya bunganya juga bisa jadi obat ya sahabatku ya. Kita akan membahas hari ini. Nah, jadi sahabatku, apa sajakah manfaat dari belimbing wulu? Ya, belimbing wulu itu sangat banyak manfaatnya. Daunnya bermanfaat, buahnya juga bisa jadi makanan, dan bunganya bisa juga untuk jadi obat ya. Kita akan bahas sekarang ya. Nah, perhatikan ya sahabatku bahwa belimbing wulu bisa bermanfaat untuk mengatasi batuk ya sahabatku. Ini adalah obat batuk. Bisa dengan cara merebus belimbing wulu untuk meredakan batuk ya. Bisa juga untuk mengatasi batuk pada anak bayi ya sahabatku. Jadi saya punya teman itu, dia punya anak bayi, bayinya batuk-batuk ya. Jadi masih bayi kecil, mungkin kalau untuk obat kimia masih terlalu keras gitu ya. Jadi dokter nyaranin dia untuk menggunakan bunga belimbing wulu. Ini ya sahabatku, bunganya seperti ini sahabatku. Ya, bunganya seperti ini. Nah, jadi dokter saranin dia ambil bunganya ini untuk direbus ya sahabatku, direbus jadinya seperti ini ya sahabatku. Lalu dikasih gula ya, dikasih gula supaya anak mau minum dan dikasih minum sama anak ya. Dan ya puji Tuhan sahabatku, bayinya bisa sembuh ya. Sangat kasihan, saya pernah lihat itu ada anak masih kecil ya, masih 7 tahunan itu harus pakai seperti penguapan ya, terapi. Wah, itu sangat tersiksa banget rasanya ya kalau anak kecil sudah dikasih pengobatan yang demikian. Aku pikir ini cara yang cukup simpel ya. Jadi ambil bunga belimbing wulu, ini tidak terlalu asam, tidak seasam buahnya ya sahabatku ya kalau bunganya. Jadi kalau bunganya ini kita rebus, kita kasih sesendok gula ya untuk segelas airnya, atau mungkin jangan terlalu manis atau tergantung selera ya, atau mau kasih madu juga boleh. Itu sangat disenangi anak dan bisa mengobati batuk ya sahabatku ya. Itu cara yang cukup sederhana. Nah, sekarang sahabatku, bagaimana untuk mengatasi asam wulu ini juga adalah belimbing wulu juga adalah obat untuk mengatasi tekanan darah tinggi ya sahabatku. Boleh daunnya direbus atau juga buahnya ya sahabatku ya. Jadi rebus belimbing wulu sahabatku selama 7 hari berturut-turut untuk mengatasi tekanan darah tinggi. Setiap pagi minum, setiap pagi minum, setiap pagi selama 7 hari berturut-turut akan mengobati tekanan darah tinggi ya sahabatku. Nah, terus apalagi guna belimbing wulu sahabatku? Belimbing wulu juga mengobati tenggorokan ya. Kalau tenggorokan Anda kurang enak begitu ya, kerasa serak-serak begitu, konsumsilah belimbing wulu ya. Rebus buahnya lalu minum ya sahabatku, atau daunnya juga boleh ya. Nah, juga untuk mengatasi sariawan ya. Jadi yang mengalami sariawan, rebuslah buahnya atau langsung dikonsumsi juga boleh untuk mengatasi sariawan ya sahabatku. Juga mencegah inflamasi ya sahabatku ya. Juga mengatasi masalah pencernaan karena dia antibakteri ya sahabatku ya. Jadi bagus untuk kita konsumsi untuk membersihkan pencernaan kita ya. Juga mengobati luka dan gigitan serangga. Nah, jadi kalau Anda digigit serangga, apakah itu mungkin lebah atau semut atau nyamuk, maka oleskan buah belimbing wulu ya, akan meredakan gatal-gatalnya ya sahabatku ya. Juga mengurangi kadar gula darah ya. Jadi untuk menormalkan gula darah kita ya, bagi yang mengalami tekanan gula darah tinggi, silahkan konsumsi belimbing wulu ya sahabatku ya. Jadi sangat banyak gunanya. Nah, jadi sekarang selain untuk obat-obatan, juga belimbing wulu ini bermanfaat untuk makanan ya sahabatku. Kalau kita ngulek cabai, bawang putih, bawang merah, kita kasih lagi belimbing wulu.
wah sangat segar ya sahabatku. Kita bisa bikin sambal, kita bisa bikin mungkin Anda mau masukkan di bumbu masak ya, ganti nanas untuk asam pedas. Saya rasa belimbing ulu juga cukup bagus ya sahabatku, sangat banyak gunanya selain untuk sambal, untuk ikan, untuk sayur ya sahabatku ya. Jadi ini sangat berguna. Nah kalau kita makan langsung pun boleh ya sahabatku ya, tapi ini rasanya ampun, asam sekali sahabatku, sangat asam banget. Tapi kalau bunganya nggak begitu, bunganya ini kayak kita minum apa ya, teh begitu, kayak teh. Jadi dia, apalagi saya kasih gula tadi ya, jadi enak ya. Tapi kalau asamnya waduh, mungkin harus dipakai sambal kali ya, pakai sambal atau mungkin dimasukin ke lauk gitu ya untuk bumbu masakannya. Atau kalau, tapi kalau untuk namanya obat sariawan yang harus dimakan langsung begitu ya, atau direbus, jadi lebih mudah ditelan airnya ya. Jadi demikian yang boleh saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat tentang pelajaran kita hari ini tentang manfaat belimbing wulu untuk mengatasi batuk dan yang lainnya tadi yang sudah kita bahas ya, tekanan darah tinggi, untuk pencernaan, untuk mengatasi tenggorokan sariawan, dan juga untuk menetralkan gula darah. Mudah-mudahan bermanfaat ya sahabatku. Sampai jumpa di dalam pembahasan kita yang berikutnya. Thank you, goodbye.